Problema, e ta un problema creciente, manera bo ta bisa bo ora bo papia cu FADA, Fundacion Antidroga, nan ta hopi activo bezig, nan a tene un conferencia di prensa, si mi no ta hera, 2 siman pasa. Nos a presupuesta mas placa tambe por medio di e social crisisplan, un plan di prevencion di caso aki di uso di consumo di droga, caminda nos ta bay hopi mas agresivo y hopi mas activo, scol primario, scol secundario, pa brinda informacion, pa concientisa tur e muchanan aki, kico por ta consecuencia na momento cu bo ta haci uso di marihuana, di otro substancianan prohibi, con esaki por desgracia bo mes bida. Y den esaki nos ta hopi activo, nos tin bon cooperacion cu FADA. Hopi tempo no a pone placa disponibel pa e plan di prevencion aki, pero e proyecto yama, por cierto, Bismart, asina yama e proyecto. Na momento aki nos ta den proceso pa busca dos preventiemedewerkers y nan tarea principal ta pa bay tur scol y esaki nos tambe enfoca hopi den e campaña di voorlichting tambe, pasobra mi ta cuminsa cu mas voorlichting bo duna, mas informacion, mas campaña di concientisacion, mas consciente bo ta hasi tur e muchanan chikito aki, tur e secundario, kico por ta e consecuencia di uso di substancianan prohibi manera marihuana, cocaina, etc. Kiermen, hunto cu FADA, nos tin un plan caba y wak, laat semper, nunca bo por ta laat si bo focus riba campaña di prevencion. Kiermen, na dado momento, cos cu a bay robes den pasado, bo tin cu trek na recht. Si no a wordo duna atencion 8 aña, awor aki si tin gobierno cu tambe duna atencion na problematica aki pa purba trece alivio, purba trece solucion na un problema cu ta afectando nos tur. Esaki ta E Arubiano, e website.